ilusa ilma vahetada videotöötluskeskkondade vastu ja haridustehnoloogid teevad siis selle õppeaasta viimase sellise leebemas vormis võitluse ja siis me laseme teid suvepuhkusele ja sellel korral me otsustasime siis teha seda sellises vormis, et me räägime lemmikutest videotöötluskeskkondadest ja ikkagi konnad kahe enniga, mitte ühega. Et just rääkisime kirjavigadest, esislaidile on kohe rõõmsalt jäänud suur viga. Ja meiega on siis siin täna oma muljeid jagamas Airi Haapsalust, siis Maiga Silla otsakoolist, nii Tiina Tallinna Tehnikaülikoolist, aga praegu kodus ka. Anne on Tartu kutsehariduskeskusest, Sille on Tallinnast Tehnikaülikoolist, Lii on Raplast ja mina siis olen Hitsast ja Gustav Adolfi gümnaasiumist, aga siis ka praegu selliseks, noh, ütleme, veebiseminari juhiks. Ja veebiseminar siis jällegi toimub koostöös Eesti Haridustehnoloogide Liidu ja Hitsaga ja veebiseminar salvestatakse. Kõik, kellel on mingeid kommentaare või küsimusi, siis chati ala on teie päralt, nii et olge head siis seal aktiivselt kaasa rääkida. Aga mida me siis teha, mis need teemad on? Et kui me neid erinevaid võitlusi oleme teinud, siis meie käest on küsitud, et kuulge, öelge meile, kallid haridustehnoloogid, milline on kõige parem videotöötluskeskkond? Me oma rühmas arutasime, vaatasime, vaidlesime, neid programme ja keskkondi tuli nii palju, et lõpuks ma ütlesin, et kuulge, et me peaks tegema siis neli erinevat veebiseminari. Et üks oleks siis sellised lihtsad arvutiprogrammid, noh, millega ka teine klass hakkama saab, siis oleksid sellised keerulised, kus ma pean ikka mõne tutoriali ka ära vaatama enne, kui ma üldse toimetama saan hakata, siis ärgem unustagem, et meil on nutiseadmed ja ka nutiseadmetes on rakendusi, mis võimaldavad videotöötlust. Ja siis on olemas veebipõhiseid keskkondi, et kui ma mitte midagi alla laadida ei taha, siis pilves on ka võimalik teha. Ja me otsustasime, et me võtame küll need neli kategooriat, aga me ei tee nelja veebiseminari. Me teeme ühe. Ja me viskasime siis palli õhku, et haridustehnoloogid, tulge ja tutvustage oma lemmik, millised teile meeldivad. Nii et iga üks siis valis välja üks või kaks. Ja täna me teeme siis sellise jalutuskäigu. Me räägime sellest, et mis keskkond see üldse on, miks ta on haridustehnoloogi lemmik ja kui on olemas juhendid, siis me jagame neid ka. Me ei hakka täna neid keskkondi õpetama, sellepärast et muidu ta enne hommikut siit ei pääseks. Aga meil siin juba paljud ütlesid, kellel siin tulevad veel Airil, tulevad kohe veeblikoolitused peale ja nii edasi. Ja ilm on siiski ka ilus, nii et me proovime siis mahtuda tunni aja sisse. Aga ma kahtlustan, et me natukene läheme üle, sest neid lemmikuid on ikkagi üsna palju. Ja esimesena alustame nüüd siis lihtsatest arvutiprogrammidest, mida on siis lihtne kasutada. Nad ei nõua sellist võimsat arvutit. Ja see on, noh, ütleme, kooli kontekstis oluline, et tunduvad küll ju osad keskkonnad nii lahed, et te tahaks teha, aga kui siis selgub, et teie oma arvuti või kooli arvuti seda programmi välja ei vea, siis peaks võtma midagi lihtsamalt. Ja siis ei ole ka sellel programmil nii palju võimalusi, aga samas mõned asjad saab ära teha. Ja nüüd on niimoodi, et näidetena panin siia praegu näiteks nüüd Windows videoredaktori, mis siis mõnes mõttes asendab meil siis Movie Makerit. Siis on OpenShot ja sellel on juures ka juhend. Ütlen kohe ette, et see esitlus jagatakse pärast siis salvestuse all, video all, nii et te saate kõikidele nendele juhenditele ligi. Ja siis nüüd tumedas kirjas on nüüd need keskkonnad, mida me siis täna natuke lähemalt tutvustame. Shotcut, iMovie ja Camtasia. Aga enne veel, kui me nende lihtsate arvutiprogrammide juurde läheme, siis üks väike vuuklapp ka teile. Et tegin siis jällegi küsitluse, aga seekord meil ei ole hindamistabeleid, aga lihtsalt, et saada veel teilt ka seda infot kätte, et kui teie nüüd peaksite ütlema, mis siis teie lemmik on, et minge siis aadressile vuuklapp.com/videotootlus ja siis te peaksite saama esimese küsimuse juurde. Ja seekord on vaba vastusega küsimused, et millist lihtsat videotöötlusprogrammi olete siis teie kõige rohkem kasutanud. Ja kuidas te siis saate? vuuklapp.com videotootlus ja siis olete selles vuuklapis kohal. Nii,
ja võite vabalt peaksite saama sinna kirjutada. No nii. Ja mõelge just siis lihtsad asjad, eks ole, mitte keerulised. No nii, keegi ütleb, et ta eriti ei olegi. Nii, final cut. Võt, ma ei teagi, kas final cut on lihtne või keeruline, kuhu me ta panime. Nii, ja siia nüüd teie võite panna ja kus juures movie makerid, miks me movie makeris tegelikult enam ei räägi, kuna movie makerid enam ei toetata, siis see tähendab, et me kõikide nende programmide puhul, mis küll arvutis on olemas, aga mille puhul siis on see olukord, kus siis teda enam arendaja ei toeta, siis on see turvarisk, nii et selle tõttu meie teda enam siin ei maini. No nii, selline on meie kuulajate arvamus. Aga lähme siis edasi ja lähme siis nüüd Shotcuti juurde ja Lii, palun räägi, miks Shotcut ja mis see on? Shotcut on üks väga hea videotöötlusprogramm. Tegelikult selle programmi idee sündis 2004. aastal. Seda on nüüd pidevalt täiendatud ja täiustatud. Hea on see, et ta on vabavara, ehk siis maksma selle programmi eest ei pea, et saab kenasti arvutisse alla laadida, töötab nii Windowsi, Linuxi kui ka macOS operatsioonisüsteemidega. Et selles suhtes teda on nagu hea kasutada tõesti erinevates seadmetes. Kuna ta on sellise lihtsal platvormil töötav, siis tegelikult ta toimib tõesti ka sellistes kehvemates seadmetes, mis ei ole nii võimsa näiteks protsessori või graafikakaardiga. Et selline hea lihtne veebitöötlusprogramm. Aga miks ta mulle meeldib? On tegelikult see, et ega ma avastasin selle alles hiljuti. See oli umbes eelmise aasta sügisel. Aga tal on selline minimalistlik kujundus, et tundub, et polegi nagu võimalusi, kuid sisu poolest on tegelikult ta üsna võimas, kuna seal on neid efekte ülemine, kuid asju saab määrata päris suurel arvul. Hea on see, et on valikus nii hele kui ka tumetaust, et see sõltub sellest tõesti, kes soovib heledamat tausta kasutada programmil, kes tumedamat. Ja sellel on veel ka eesti keele tugi olemas, et see keelte valik on väga lai. Mulle meeldib see, et on töö kahes režiimis, ehk playlist ja timeline. Playlist võimaldab siis seda, et meil on sellised ekraanipildikesed erinevatest videoklippidest, mida me saame siis muuta, seda järjestust ja ümber tõsta. Timeline on juba siis selline professionaalsem valikus, siis on olemas need videoklippid, sinna saab neid heliklippe asju juurde lisada ja ta on ja selline professionaalsem vaade juba. Mulle meeldib veel see, et on sellised kiirkorraldused või kiirkäsklused, et näiteks S poolitab klippi märgitud kohast või K peatab video, et see on siis selle timeline'i vaates või playlisti vaates siis on ka veel, et J käivitab siis video tagurpidi, et sellised lühikäsklused, aga mida tegelikult kui neid nagu tead, siis see videotöötlus on väga selline kiiresti teostatav. Siis mulle meeldib see, et on need efektid, et näiteks neid rohelisi taustaga videos, et kui näiteks võtad oma video, võtad rohelise taustaga mingi elementi või teise video, siis neid saab kokku panna, saab videole lisada veel sellise pildikesi peale, mis kestavad näiteks terve video seal või pool videost. On olemas tõesti see muusika lisamise võimalus, tekstid, on tavatekst või on 3D tekst, et sellised asju saab lisada. See importimine, eksportimine, et see on väga hea sellel programmil, sest ta toetab enamike videoformaate ja enamike selles suhtes, et see nimekirja on väga pikk, mida saab siis pärast ka välja pärast eksportida. Et tal on siis see FFmpegi ühendus olemas ja tõesti need 3D tekstid, mida saab siis sellele videole lisada, et kui alguses on küll tunne, et võtad selle programmi lahti, mitte midagi teha ei oska, midagi aru ei saa, siis tegelikult, kui juba saad selle video sinna kas playlisti või timeline'i, siis juba hakkavad tulema need efektid, üleminekud. Üleminekud otseselt palju ei ole, aga need efekte on, et seda saab hägustada, seal saad väikest klippi seal hägustada, ei pea terved videot. Et tõesti see on üks paljude võimalustega selline väga lihtsakoeline programm. Ja plussid ja miinused võib-olla ongi see, et aha, et
on palju erinevaid võimalusi, toimib erinevate videoformaatidega, palju efekte, näiteks Chrome key, et ühe pildi asetamine teise sisse. Miinused on loomulikult see, et ei saa otse näiteks YouTube kanalisse saata, et on ikkagi see, et ta salvestub sinu enda isikliku seadmesse. On vähe üleminekuid, jagada ei saa linki kaudu ja nagu selline 3D ja 360 kraadi VR tugi puudub. Et need on sellised miinused, aga kuna meil oli eesmärgiks ikkagi selline lihtne programm või mida saaks koolis ka õpilastega tegelikult kasutada, siis see on tõesti üks väga hea programm, millest alustada. Ja tegelikult on siin ka üks näidisvideo olemas võimaluste kohta. Et seal oligi näha see, et mis moodi need lainetused asjad saab lisada, mis moodi see pilt sinna nurka tekib või logo, et need asjad tõesti on väga kergesti lisatavad seal. Ja mina ütlen ausalt, et kuna ma selle olen küll alles hiljuti avastanud, aga viimased videotöötlused olen ma kõik sellega teinud, et see teeb töö tegelikult päris lihtsaks, et eelnevalt olen kasutanud väga palju movie makerit, kuid ütlen ausalt, et selle võimalused on paremad. Neid on rohkem ja seetõttu ongi nagu see praegu selline number üks videotöötlusprogramm, mida tõesti kasutan väga-väga palju ja soovitan tegelikult ka teil kasutada, et alustage näiteks ka õpilastega, et see on selline jõukohane nendele kindlasti. Nii, aga nüüd läheme edasi järgmise lihtsa programmiga ja sõna Maigale ja iMovile. Tere, mina olen siis Maiga ja räägin siis lühidalt iMovist. Nüüd, mis kohe alguseks ära mainida, on siis see, et iMovie on siis mõeldud kõikidele iOS ja macOS seadmetele, et ta on siis Apple'i põhine ja kuulub siis kõikide Apple'i seadmete stardivarasse. Kui minu esimene äppi seade oli iPad koolis, siis see oligi see koht, kust ma nagu iMovieiga tuttavaks sain. Ja kuna neid seadmeid on meie pärast järjest rohkem juurde tulnud, siis on see iMovieiga minu kõrvale igapäevaselt kogu aeg jäänud. Et siin enne oli ka juttu, et tuleb ikka mõelda, kuidas kergemini saab. Et kuna ta arvutis on olemas ja ta tegelikult on kõik minu vajadused video tegemiseks rahuldanud, siis ma kasutan teda aegajalt. Jälle. Miks ta veel teistmoodi võibolla on see, et lisaks sellise tavalisele videoprojektile ma saan seal monteerida ka selliseid edevaid treilereid või reklaamklippe. Et seal on sellised valmis kujundused, kuhu ma saan siis vahele panna videosid, fotosid, tekste, ja need näevad sellised päris toredad välja. Ja miks ta on mugav veel kasutada on see, et kuna ma kasutan kõike kolme erinevat seadet, nii telefoni, iPadi kui arvutit, siis üle iCloud Drive on võimalik neid projekte siis erinevates seadmetes teha, et kui ma näiteks alustan videomonteerimist kähku telefonis, siis ma saan ka salvestamise läbi seda päris kenasti pärast arvutis edevamaks teha ja lõpule viia. Nüüd, miks just sellepärast, et mul on endal need seadmed ja meil on koolis iPadid kasutusele, et me kasutame neid ka lastega, et sellepärast on ta üks minu lemmikvahendeid. Mis veel, ma ei ole tegelikult ise mida kunagi vaadanud ühtegi iMovie õpetust, et ta on tegelikult üles ehitatud hästi intuitiivselt, et kõik asjad on sul silmade all olemas, see kasutajaliides on hästi lihtne, sa võtad need asjad seal lahti ja sa kohe on selge, mida sa kuskil nagu tegema pead. Et sul on ees failid, sul on eelvaade olemas, all on siis ajajoon, kuhu sa siis erinevaid
meedia klippe ja faile ja üleminekuid saad lohistada, sa saad nende pikkust, igasuguseid efekte on seal, et selles mõttes on ta hästi, hästi tore. Ja mis mulle ka väga meeldib, on see, et ma saan videod enda arvutisse alla laadida. Et see on siis võibolla need põhjused, miks iMovie siiamaani minu juures on. Siin on nüüd tehtud üks juhend, mille ma siia slaidile lisasin. Seal on, ta on nüüd küll natukene läinud vanaks, 2012 olid need videod, aga see on hästi põhjalik juhend, et iMovie kujunduses ja kasutajaliidese kujunduses ei ole selle aja jooksul tegelikult väga palju midagi eriti muutunud. Et seal on küll võimalusi rohkem kui siis, aga need kontrollisin üle need juhendid sobivad ideaalselt kasutamiseks. Ja võibolla siis ka lastele jagamiseks, et kõik erinevad nüansid, mis iMovies olemas on, on siis selles õpetuses olemas. Ja enne ma mainisin siis seda ka, et miks ta mulle meeldib, et ma saan faile alla laadida, aga on olemas võimalus jagada YouTube'i. Siin kõrvalpildil on näha ka, et siis on võimalik meiliga kohe saata, valla laadida, Facebooki üles laadida. Et selles mõttes on ta väga mugav. Nii, ja nüüd siis üks tasuline tarkvara ja sõna siis kassidele ja sillele. Tere, mina tutustan täna Camtasiat ja minu nimi on Sille Paas. Camtasia on lihtne ekraanisalvestus ja monteerimisprogramm, mis on avalikustatud esimest korda 2002. aastal, nii et on 17 aastat vana. See on küll tasuline ja sellel pole appi, aga mind see ei sega, mina ikkagi kasutan seda, et kui töökoht võimaldab osta ühe litsentsi näiteks arvutiklassi, siis ma soovitan proovida või proovida näiteks trialit, et siis tuleb küll see vesimärk peale, aga siis te saate kasutaja kogemuse. Et tema loogika on samasugune nagu kõikidel teistel. Siin vasakul pool on pilt selles, kui sa programmi avad, siis sa näed, mida sa saad teha. Ja paremal pool on pilt selles, kui programm on juba avatud, et siis noh, ta on samasuguse loogikaga nagu kõik teised monteerimisprogrammid. Et all on heliriba ja pildiriba ja siin vasakul pool on siis kõik need tegevused ja efektid. Ja praegu on haridusasutustel soodus hind, et selle saab osta 182 euro eest. Mina avastasin Camtasia kuskil aasta aega tagasi. Ma pidin kiirelt tööl midagi monteerima ja siis peale seda olengi seda kasutama jäänud. Et põhjus on väga lihtne, sest see kasutaja liides on lihtsalt nii intuitiivne, et ma olen väga üllatunud. Et kui varem pole monteerimisega tegelenud, siis seal saab alustuseks võtta näiteks näidispõhju ja selle põhjal hakata looma midagi. Ja kõik need efektid, mis seal on väga nagu moodsad ja ägedad ja giftid, et väga lihtsalt saab sisse suumida, et kuskil keerulistes monteerimisprogrammides on sellest suumimist juba, sa pead kaasa mõtlema, aga siin on nagu klikiga lihtsalt üks nõppu vajutas ja väga ilusasti on sisse suumitud. Ja näiteks, mis ma avastasin, on seal see magnetic tracking on see, et kui sul tavaliselt monteerid midagi, siis ülevad need tühjad augud, siis saad nagu magnetiga kokku tõmmata. Et sellest, ma ei tea, väga palju kihvte väikesed asja on. Et võite pärast vaadata neid linke, mis ma olen siia pannud, et siis näete, kuidas on võimalik seda kasutada. Ja ma arvangi, et Camtasia abil on väga lihtsalt võimalik professionaalse välimusega ekraani videosid toota. Et lihtsalt vajutad arvutis F9
ja hakkad salvestama oma ekraani ja paned paar animatsiooni juurde ja ühe klikiga jagad sotsiaalmeedias ja või oma õppijatega kursusel ja või noh, loomulikult oma arvutisse ka selle faili alla laadida, aga kõik on väga nagu kerge, kiire, lihtne, ei aja segadusse. Et see edu elamus tuleb kiirelt. Ja töö lihtsustamiseks siin on ka pilt pandud, et on võimalik need enda lemmikud käsklused, efektid, näiteks kiirendamine, panna lemmikute kausta, favorite kausta ja siis leiad need kiirelt ülesse. Ja mis mulle veel meeldib on see, et kuigi viimane versioon tuli nüüd kuu aega tagasi välja, on näiteks YouTube'is on väga palju neid õppevideosid, et kuidas need uut Camtasiat kasutada. Et tundub, et kogukond selle programmi ümber on 17 aastaga ainult kasvanud ja et kasutajaid on piisavalt. Nii et Camtasia ise teeb loomulikult õppevideosid ja webinaare, aga ka kasutajad annavad kogu aeg mingi pöial üles, pöial alla tagasi sidet ja õpetavad seda kasutama. Et mulle sellised, mulle sellised kogukonna tunnetus meeldib programmi juures. Ja viimane slaid. Siia ma panin ka paar linki, et siin on viimane on see ametlik juhend. See on minu näide. See on minu näide, mis ma olen nüüd see viimane töö, mis ma olen ka teisi abil teinud. Et on päris pikk, aga selle võib läbi vaadata, et kõik need efektid, mis ma olen siia pannud, on ka teisi abil tehtud. Et need kuigi, mida ma ei teinud neid slaide, alguse ja lõpus slaide, ma ei teinud ka teises. Ja kui tahate lähemalt tutvuda, siis vajutage lihtsalt seda teist linki ja seal näete neid Camtasia enda loodud õppevideosid. Need on kõik mingisugused 2-3 minutit või minutised, aga te näete selle Camtasia loogikat, et seal on see kasutaja mugavus on lihtsalt nii hea ja nii lihtne on seda kasutada. See on sellise moodne nagu. Võt. Ja ma soovitan lihtsalt proovida. Tõmmat alla vesimärgiga Camtasia ja siis vaadata, et kas meeldib. Või meeldi. Ja kolmas link, mis seal on lihtsalt need meediafailid. Neil on, selle ma leidsin ka nüüd, kui ma lugesin rohkem Camtasia kohta. Et neil on igasugused animatsioonid, templateid, introd, outrod, efektid, muusika. Et saate alla tõmmata tasuta kasutamiseks. Soovitan proovida. Nii, ma vaatan, kas siin on küsimusi ka tulnud juba. Nii, kõik nähtavasti vaatavad suu lahti ja mõtlevad, küll tahaks kasutada, eks ole. Aga öelge, koolid tänapäeval ostavad ka neid litsentsi juba, nii et kes nagu rohkem teeb õppevideoid, siis kindlasti tasuks proovida. Hästi, lihtsalt nii mugav ja nii lihtne ja nagu see edu elamas tuleb nii kiirelt, et sellepärast soovitaks lihtsalt proovida. Ja ta oli tegelikult ju tasuline programm, mille me panimegi lihtsate programmide alla just sellepärast, et ta nii kiirelt tuleb kätte. Nii, aga nüüd jõuame keeruliste arvutiprogrammideni ja need siis enamasti tahavad juba head arvutit saada, muidu ta kipub kokku jooksma. Siis on seal enamasti ka on olemas tasulised ja tasuta versioonid, et mõne puhul siis saab selle tasuta versiooniga rohkem teha, mõne puhul vähem. Ja ta reeglina ta võimaldab teha nii palju, et kui sinna nagu süveneda, siis tundub, et noh, et nagu mitte miski ei ole enam võimatu. Aga üldiselt on nad keerulised kasutada. Väga palju peab vaatama erinevaid videojuhendeid ja lugema ja tegutsema. Ja nende näidetena on meil siis praegu siin välja toodud Adobe Premiere, Final Cut, mida ka osad ütlesid teist, et on lihtne programm. Filmora ja DaVinci Resolve'ini jõuame natukene lähemalt, aga ma panen nüüd teile, et kui teie meie kuulajad olete erinevate programmidega kohtunud, siis millist keerulist videotöötlusprogrammi olete kõige rohkem kasutanud, mille puhul ongi nii, et arvuti peab hea olema ja peavad olema võibolla ka litsents, et kas millised on siin teil kogemused?
et millised need keerulised videotöötlusprogrammid siis on olnud. Õpilastega kui rääkida, siis see Adobe Premiere kipub olema see põhiline, millega nemad tegelevad ja mida nad ka tunnevad. Osades koolides on litsentsid, osades ei ole. Nii, aga te jälgige seda jälle seda Google Appi siin ise edasi, aga meie läheme nüüd vaatame neid keerulisi natukene siis lähemalt ka. Et esimene on Filmora või Filmora või ma ei tea, kuidas Airi seda hääldama peab. Ja Airi... Mina ütlen Filmora. Aga hääldamine on ilmselt iga kasutaja enda suus kõige käepärasem. Aga tõesti, mina olen siis Filmora koolkonna esindaja ja kasutan teda igas asendis ning olen saanud tema fänniks ja pööranud ka oma kogukonna tema usku. Ning miks? Et kui sa ütled, et Filmora on keeruliste programmide hulka arvatud, siis ta kindlasti ei ole keeruline programm. Et sellega ma julgelt vaidleksin vastu. Ma olen näinud päris palju programme ja miks ma selle omal ajal valisin? Just nimelt selle pärast, et see ei olnud keeruline. Ta on väga hästi aru saadav. Teine valik, sa ütlesid, et ta vajab head arvutit. Miks mina selle valisin? See oli ainukene programm, mis minu arvutis üldse käivitus. Et ma olen proovinud neid programme, mida me siin näeme, väga ägedad ja uhked programmid, aga üks neist ei laadinud mitte üheski minu kooli arvutis alla ja meil on väga head arvutid. Teine neist jooksis kogu aeg kokku. No ei ole võimalik. Ainukene, mis töötas ja töötab siia maale kõikides meie sadades arvutites täiesti laitmatult, ongi siis nüüd Filmora. Ning kui ma õpetan seda õpilastele, põhikooli õpilastele, neil on peale põhikooli õpilased, siis nad õpivad selle programmi selgeks 30 minutiga. Vaatavad, ütlevad, aha, ja hakkavad tööle. Täiskasvanutega, veidikene kauem läheb. Aga mis siis on? Ta tõesti on väga lihtne alla laadida, tal on mitmesuguseid programme, kui sa võtad veebilehe lahti, aga see, mida siis inimene kasutab, on Filmora 9 hetkel, siis versioonina. Ma ei ole veel, jah, võib-olla olen kuulnud mõned tõesti sellised, ma ei tea, 10-15 aastat vanad arvutid, kus ta ei käivitu, aga üldiselt igal pool ja töötab siis jah. Nii Windowsites kui ka Macides. Kui sa ta alla laed, siis sa saad kohe tööle hakata. Mingi probleemi ei ole. Ta laseb sul salvestada, ta on väga sõbralik erinevate failformaatide suhtes. Kui sa hakkad salvestama, siis ta tabab sind esimene tagasilöök, sest siis tuleb välja, et oho, tema on meil tasuline. Kuigi sa saad salvestada ka ilma ühtegi senti maksmata, aga siis ta paneb oma sellele filmi jupile, mis sa oled teinud, väga suure logo. Tõesti pool lehte on seda Filmora logo täis. Et selle pärast tasub teda siiski osta. Ja esimese laene litsentsi ma ostingi siis ise endale ning see maksis... ma ei tea, 9 aastat tagasi maksis 65 eurot. Nüüd ma vaatasin, oli vist 69,99 ja siis me ostsime oma kooli, ostsime näiteks 15 litsentsi ja saime ühe litsentsi, ma arvan, et see oli 35 eurot. Ja need litsentsid toimivad siis online põhiselt, et ma login, millised arvutis paras ja kui on vaja filmi teha, login siis selle oma litsentsiga sisse ja ta lihtsalt automaatselt kuskilt teisest arvutist logib ennast välja. Et väga mugav on teda toimetada õppetöö käigus ja sellest 15 litsentsist meie koolis, kus on sadu õpilasi ja sadu arvuteid, me saame väga hästi hakkama. Lähme edasi. Nii siis, miks ta mulle meeldib? Nagu öeldud, ta on tõesti loogiline. Nad tegelikult on kõik üsna sarnased. Kui sa hakkad neid filme tegema, ma võibolla võrdleksin teda kõige rohkem Shotgutiga.
aga tegelikult ka, kes on moviemakerid proovinud, siis ta saab ka üsna kähku aru. Tal on hästi palju erinevaid võimalusi disainimiseks, et tal on igasuguseid üleminekuid, tal on hästi palju erinevaid tekstivariante ja neid saab siis veel omakorda juurde installeerida sealt keskkonnast. Filmora toodab igas kuus mitmeid pakette ja osad on tasulised, osad on tasuta. Mina olen alla laadinud sealt neid tasuta asju ja need kogud siis mul aina täienevad. Veel, miks ta on väga hea, lisaks sellele, et ma saan seal teha montaaži, saan ma selle sama vahendiga teha ka ekraanisalvestust või siis ka otse arvutisse mingisugust muud salvestust või siis lihtsalt audiofaili ning koheselt neid töödelda, koheselt toimetada, koheselt liita mingi teise video külge, mida iganes vaja on. Hästi mugav. Ja mulle meeldib, et ma ei pea kuskile mujale kolistama minema, et näiteks ekraani salvestust teha. Ja nagu öeldud, esindajana siis viin ka läbi Filmora koolitusi, et homme on mul üks viimane osa, kolmeosaline koolitus ning kolme osaga saab selle Filmora täiesti mõnusalt selgeks. Ja viimane slaid. Seal peal on mul siis üks juhend. Filmora juhend on loomulikult tehtud Filmoraga, kõik saavad aru sellest. Ja kõrval on siis üks näide, kus ma siis Tartu Ülikoolis pidin õppima seda Resolvi, aga kuna mul Resolvi ei hakanud arvutis tööle, siis ma ka seal oma õppetöö tegin Filmoraga, nii et siin on siis nad kõik mul sellega tehtud. Ja ma arvan, et enamik videosid, mis meie kutsekoolist väljuvad just õpetajate käest, ongi tehtud Filmoraga. Nii et ma ütlen, et see raha, mis te sinna alla palate, on hästi paigutatud raha. Aitäh! Nii, väga hea. Kuule, sa võiks Airi vabalt müügitööga ka tegeleda. Väga hästi tuleb välja. Aga no selles osas on ikkagi olen, ma ütlen, et ma olen nõus, et teatud olukordades on see täiesti mõistlik, need summad kulutada ja see 15 litsentsi, et see sul kõik ära tagab, see on väga hea. Nii, aga oli juba juttud Da Vinci Resolvist ja keegi mainis juba, et kusagil jooksis kokku ja ei töötanud, aga Tiina, Da Vinci Resolv on sinu lemmik. Miks? Esiteks sellepärast, et ta on tasuta ja ta on tegemist on professionaalse programmiga. Kui siiamaani need programmid, mis on suuremalt saanud kajastust või käsitlust, siis nende puhul on tegemist ikkagi natuke sõike hobi või õppe otstarbeliste video töötlusprogrammidega, siis Da Vinci Resolve on puht professionaalne. Huvi pärast vaatasin ka seda, et mis ajast programm on siis loodud, et on loodud 2004. Aastal. Tundus, et oli hea programm sellepärast, et 2009. Aastal ostis selle ära Blackmagic Design, kes on maailmas üks suur video vahendite tootja nii ülekande kui siis tava võibolla siis klassi ehituse, kui me räägime nutiklassi ehitusest. Ja mina olen kasutanud siis Da Vinci Resolvi, mulle ta hakkas väga meeldima just selle tõttu, et olles eelnevalt tööl kasutanud Adobe Premiere'i, üleminek ühest programmist teise on väga sujuv, kui soovid saad kaasa võtta samad kiirklahvid, millega siis oma videotöötlust kiiremaks teha. Sest ilma nendeta ilmselt videotöötlus võtab palju rohkem aega. Ja positiivne on see, et ta sobib nii Windowsi arvutitele, Maci arvutitele kui Linuxi arvutitele. Ja kui on soov saada midagi enamat, siis tuleks kasutada Da Vinci Resolve Studio nii-öelda versiooni. Tegemist on minu mõelest samamoodi lihtsa programmiga, küll jah, võimaldab väga mitmeid asju, millest siis järgmise slaidi peal on juttu, aga veel sinna võibolla ei peagi minema kuigi. Ja
tegelikult selline, miks mina jõudsin võibolla Da Vinci Resolvini oligi see, et varasemalt me tehnikaülikoolis tegime Shotcuti peal koolitusi, aga seal tekis tihti probleem, et osadesse arvutisse, kui õppijad pidid eelnevalt ära installeerima, millegi tõttu see programm ei tahtnud minna ja koolituse käigus ikkagi juhtus seda, et ta kippus kokku jooksma. Ja nii ma otsisingi siis uut lahendust ja selleks sai ideaalselt Da Vinci Resolve. Ja tegemist on veidi keerulisema programmiga, võibolla esmapilgul, aga tal on neid sarnaseid visuaale, nagu seda on Shotcutis ja ekraanipilti vaadates Airi slaididelt tundus, et ka selline visuaal, mis sealt välja paistis, et on suhteliselt sarnane. Aga nüüd võimegi minna teise Nii, Tiina praegu vist ei kuule või ei kuule ainult mina? Ei kuule. Nii. Praegu ei kuule. Proovi korra äkki mikrofon sisse välja. Nii. Juba parem. Kuidas nüüd? Ilmselt mul oli vahepeal mingi interneti. Viin mobiiltelefon ja siis võibolla Swedbankist midagi mulle pakkuda tahab röövis heli ära. Aga nüüd ma ei teagi, kust maalt ma siis poolele jäin. Jäidki selle slaidi peal, nii et hakka siit otsast peale. Et tegemist on lisaks siis videomonteerimisele ka sellise programmiga, kus on sees professionaalsel tasemel värviparandus. Helitöötlus ja efektide lisamine, et näiteks kui võrrelda Adobe vahenditega, siis selleks, et teha värviparandus saab teha programmi sees, aga helitöötluseks on vaja Adobel juurde soetada eraldi programm ja efektide lisamiseks veel After Effects, et see, mis on pantud kokku ühte programmi, see on lihtsalt fenomenaalne. Mina olen näinud seda, et programm töötab hästi ja ka sellistes veidi nõrgemates arvutites üldjuhul töö saab ära teha, kuigi ja millega ma olen kokku puutunud on see, et võibolla mõned efektide sellised renderdused võtavad natukene rohkem aega. Ja võibolla sellisel audio laine, ehk seda heli joont mingil põhjusel osadel arvutites näidata, aga üldjuhul on tegemist ka selliste nõrgemate näitajatega arvutitega. Nagu ma enne nimetasin, meeldib mulle see, et saab võtta tulles mõnest teisest programmist üle oma lühikäskude nimetused, mis on sulle tuttavad ja neid saab ise ka juurde teha. Ja minu mõelest on vahend sobiv nii algajatele kui siis edasi jõudnutele. Olen ise viinud läbi koolitusi nii Tallinna Tehnikaülikoolis kui siis veel osadele soovijatele ja on saanud nii põhikooli noored sellega programmi kasutamisega ilusti hakkama kui ka Eesti kunstikoolide õpetajad, kes olid sellise erineva manuse spektriga ilusti hakkama. Et ei ole nagu olnud kellegile takistuseks see, et programm on selline keerulisem. Ja võibolla võibki siit minna kolmanda slaidi juurde, kus siis on välja toodud juhend ja näide, mis ei käivitu. Küll siis selles juhendis, mis meil on siia lingitud, on siis kõik videod tegelikult ka töödeldud Resolvis, et kui vaja on olnud mingit asja kokku panna, siis on see töötlus tehtud Resolvis ees.
Ja videojuhendis siis on nii videod kui pildid, et vaadata, mida kuidas teha. Ehk selline professionaalne programm, mida mina julgustaks küll kõiki kasutama, kellel on head multimeedia arvutid olemas. Just ja ma tean, Tallinna koolid ka näiteks said omale selliseid häid arvuteid ja meie panime ka selle programmi sisse, nii et, no, et tõesti, et ta on väga võimas ja hea, aga mina nii kui ma seal midagi töötlen, siis kõigepealt ma ikka pool tundi istun YouTube'is ja õpin, kuidas seda tehas. Mul on teine kord muidugi nõudmised ka suured. See kogukond on kindlasti seal suur, et, selle, et õppida Blackmagicu enda inimesed on teinud päris suure hulga õppematerjali ja nii-öelda vabatahtlikud kogukond on sinna samamoodi teinud suure hulga videose juurde, et kuidas teha, kuidas on mingid nipid, trikid, mis su elu lihtsamaks teeks. Mm-hmm. Väga hea. Nii, aga nüüd siis arvutis läheme nutiseadmetesse. Sest et üheks suureks, ma arvan ka põhjuseks, miks teinekord need videod või need arvutid ei vea neid videoid välja, ei olegi tihti just see ka töötlemise pool, vaid tänapäeva videod on oma mahult nii suured. Ja isegi see, mis suudetakse teha nutiseadmega, isegi nutiseadmega on võimalik teha sellise korraliku kvaliteediga video, mida üks tavaline kooliarvuti välja ei vea mitte kuidagi. Ja selleks on tegelikult lahendus see, et kasutada siis mingisugust rakendust, mis on juba nutiseadmes. Ja siin on nüüd jällegi nii, et on tasulised ja tasuta versioonid ja oma piirangute ja kõige muuga. Ja kunagi siis tegime Edwiningu raames ühe veebiseminari ka, kus me siis panimegi erinevad siis appid oma vahel võistlema ja selgitasime välja siis parima. Nii et kes tahab teada, mis sellel veebiseminaril võitis, siis võite seda sealt vaadata, kus juures ma ütlen, et seda siin täna nimetatud ei ole. Nüüd näidetest on siia toodud siis Quick, YouCut, Kinemaster ja Filmora, aga küsime nüüd teie käest, et kui me nüüd see eelmine küsimus, mis oli siis need keerulised programmid, läheme nüüd siis järgmise küsimuse juurde, et kuidas teiega üldse on, kas te olete oma nutiseadmes kasutanud mõnda rakendust, et töödelda videot. Nii et võite siis siia need nimetada ja seminari lõpus me tuleme korra veel nende kõikide vastuste juurde tagasi. Et tihti inimesed ei tule isegi selle peale, et no et oo, et aga minu nutitelefon on võimsam kui minu arvuti ja et ma saaksin sellega ka ühteist teha. Ja minu lemmik rakendus on Kinemaster, mis on tegelikult üks esimesi, mille ma üldse leidsin kunagi, kui muutus aktuaalseks, et mis võiks olla see rakendus, mis Androidil siis võimaldab Android-seadmel videot töödelda. Praegu on see rakendus nii Androidile kui iOSile ja kui siis mingeid rakendusi vaadata, siis alati tasub vaadata ka, mis need hinnangud on. Et hinnangud on tal päris head, loojad, loodud on ta siis Korea päritolu. Ja tegelikult võimalusi on tal üsna palju sellel tasuta versioonil ka. Ja ta sarnaneb tegelikult, kui ma nüüd seda ülesehitust vaatan, siis ta sarnaneb sellel pigem hoopis nendele programmidele, mida siin enne tutvustati. Et kus on samamoodi kõik need timeline'id ja nii edasi. Nii et kui appide puhul on võibolla see asi natukene teissuguseks aetud, siis siin on kõik need ribad ja asjad ilusti olemas. Panin siia kaks ekraanipilti ka, üks on siis see, kui ma tööd alustan ja teine on siis see, kus mul juba see tööaken on. Ja sellel programmil on siis niimoodi või selle läpil on niimoodi, et ta oli siis mingil hetkel oli üks vähestest üldse, mis võimaldas teha sellist videotöötlust nutiseadmes. Aga nüüd on neid võimalusi juurde tulnud ja võt temal on nüüd selline kummaline nagu ketas. Ja kui selle kettaga ära harjuda, siis ta on nagu nutiseadmes tegelikult üsna mugav kasutada. Et siit meedialt ma saan igasugust erinevat meediat valida, tal on ka endal audio asju siin sees, ma saan kohe asjale peale rääkida. Ja võt siis siin on ka näha, et siin on igasugused efektid, ma saan tekste igatpidi panna, liigutada, käsitsi peale joonistada. Ja kuigi nutiseadmes see videotöötlus on ju no selline no, nagu läbi luku augu millegi tegemine, siis mind on ta tegelikult suurest edast ka välja aidanud. Nii et siin on üks näide nüüd ka,
siis juhendist, juhend on olemas ja siis tegime, kui käisime e-twinningu raames, siis jällegi Madeiral, siis meil oli eesmärgiks Leilaga, et me peame tegema ka nagu ühe väikse sellise kokkuvõtte ja istusime lennujaamas ja ma kappasin läbi kõik oma programmid, mis mul arvutis olid ja nii edasi ja alustasin ühe teise kolmandaga isegi veebipõistega ja tulemus oli see, et ma lõpuks maandusin selle Kinemasterile, sest see tegi tegelikult kõik need asjad, mida siis, mida on võimalik teha. Nende äppide puhul on küll selline lugu, et tõesti videole jääb esimärk, kui on see tasuta, aga ta ei ole nüüd nii väga suur, ta on siin nurgas ja noh, nii palju seda asja siis ei häiri, aga kui ma tahaksin siis sellest loobuda, siis mul on võimalik ka siis kas võtta siis 7-päevane prooviversioon või siis osta endale see, siin on siis need noh, hinnad ka näha, et need samamoodi tegelikult muutuvad. Nii et noh, et pisikene või väga mugav nutiseadmes tegelikult ju videot monteerida ei ole, aga tegelikult kui mul arvutit ei ole, mis seda teeb, siis on võimalik nutiseadmega üsna palju teha. Nii, aga nüüd jälle tuleme Airi juurde ja sinu lemmiku Filmora juurde, et mis on siis see, mis nutiseadme äppis saab teha? Jaa, Filmora nutiseadme app on täpselt sama hea nagu Filmora põhiprogramm selle vahega, et tema on nüüd siis tõesti tasuta ja sul on võimalik teha faktiliselt peaaegu kõiki asju, mida seal tavalises programmis, aga tuntavalt väiksemas mahus. Ja seal siis jah, mingisugust raha ei küsita. On olemas Androidi app ja õunasõpradele ka oma app. Ning kui sa vaatad neid ekraani pilte, mis ma siia panin, siis sa tegelikult näed, et need käärid ja lõikamised ja tekstid, et noh, põhimõtteliselt saad sa juba ikoonidest aru, mida tegema peab. Et ta on ka väga intuitiivne. Miks ma sinna juurde jõudsin, oli see sama, et oli vaja teha kiiresti üks film. Ja kohega lasta avalikusele, nii kui üritus lõppes, kohe pidi olema film toimetatud, mul ei olnud aega transportida faile ja niimoodi siis leidsingi, et no mis ma siis hakkan teist asja õppima, kui Filmoral on app ja see on hea. Lähme edasi. Et ta on tõesti väga loogilise struktuuriga, nii nagu põhiprogramm. Mingid keerulisi asju ei ole, hästi palju võimalusi on, sa saad näiteks heli maha võtta, lisada oma tekste, lisada muusika, panna väikeseid efekte, ta üleminekuid teksti, et väga selline palju võimalusi arvestades seda, et tõesti tegemist on ikkagi nutivahendis oleva programmiga ja kui ma koolitusi teen, siis ma vaatan, et minu õpilased, on nad siis täiskasvanud või lapsed, kipuvadki rohkem kasutama seda Filmora appi, kuna ta on tasuta ja hästi mugavalt kätte saada. Ning jah, et jääb ära see failide arvutisse tõstmine. Ning kiiresti jagada ka. Mulle meeldib ka see, et ta teeb selle filmiga minu enda seadmesse, et ma ei pea seda tingimata kuskile avalikult üles panema, kui ma ei taha. Ja lähme edasi. Ja siin on mul ka üks näide. Näide on siis loomulikult tehtud Filmora appiga ja viisin läbi siit saas nüüd distantsõppes sellist koolitust nagu liigu ja õpi, kus üheks mooduliks oli siis liikumisfilmi tegemine ja panin siia ühe ägedama filmi, mis tuli, kus õpetaja Ants tutvustab siis ökoloogilisi käimiskeppe ja tema oli väga vaimustatud sellest programmist, et nii lihtsalt oli võimalik teha nii äge asi. Kui rääkida logodest ja asjadest, siis temal on ka logo, aga logo lisatakse kõige lõppu. Nii et kogu filmi peal ei ole teda üldse, ainult kõige lõpus siis tuleb. Nii et soovita proovida, ei ole halb variant. Väga hea. Aitäh. Väga hea. Ökoloogilised kepikõni kepid, millest need siis tehtud on? Vaatad filmi ära, saad teada. Eelarve on 0 eurot endel. Aha, no ma näen, et metsa ta suundub.
edasi tead juba ise. Et nüüd on siis teie nädalavahetuse ülesanne on teha endale ökoloogilised kepikõnni kepid. Nii, väga hea. Ja nüüd jõuame siis viimase võimaluse juurde, et tegelikult on olemas ka selliseid keskkondi, mis võimaldavad siis kohe veebis teha tegelikult videotöötlust. Et mitte midagi ma alla laadima ei pea, enamasti on nad ka väga lihtsad, aga no ütleme, võib juhtuda jälle seda, et mingit keerulist videotöötlust ma nagu teha ei saa ja kõik need salvestused ja muud, no seal võivad ka tekkida mingid probleemid. Ja näited siia ka juurde, et Pautsuun ja Kisoa ja Magisto V-videost ja Pitsepõllist me räägime lähemalt, aga küsime nüüd teie kogemus ka, et kas te olete kasutanud mõtta veebipõhist videotöötlusprogrammi? Ma tean, et isegi mingil hetkel oli ju YouTube'il oli ka oma editor juures, nüüd vist enam ei ole. Peaks ikka siia maani olema. Ma peaks, jah. Studiol on ta olemas. Tagasi on nüüd, vahepeal ei olnud. Aga nüüd jälle lubab YouTube'is ka lõigata natukene ja hägustada. No võt, nii et, no, et näete, et ka tegelikult sellised võimalused, et teinekord ju panete oma video üles ja kuhu me ikka paneme YouTube'i paneme, aga kui seal on vaja tõesti midagi siis hägustada, natukene lõigata, siis on võimalik saada. Nii, kõiki nimetatud. Meil on siin tõelised haridustehnoloogid, kes on mõned kõik asjad juba läbi katsetanud. Väga hea. Järgmine kord tulevad siis meie nendele võitlustele tutvustama. Nii, aga vaatame siis natukene kahte neist lähemalt ka. Ja esimene on siis see video ja Maiga. Miks just see keskkond? No videoga on siis selline lugu, et siin on igasugused variante, et kes on ammu kasutanud programmi ja kes on uue leidnud, et see on minu uus leid. Ja see, ma videot olen kunagi väga mitu aastat tagasi, aga proovinud, aga seal jäi ilmselt selle taha, et ta oli tasuline ja seal tasuta versioonis väga palju eriti ringi hullata ei saanud. Aga nüüd, kui distantsõppe siin meil algas ja siis väga paljud programmid ju andsid teada, et nad oma tasuta versioonid on või tasulised versioonid on lasnud haridusasutustele vabaks, tuli selline info ka siis video kohta. Ja ma haarasin sellest kohe kinni ja siin on siis nüüd all näha ka, et kuigi ta on tasuline programm, siis praegu 1. juulini on ta õpetaja platformile siis selline prooviversioon on täiesti tasuta. Ja see on tegelikult olnud mulle siin distantsõppe ajal väga suureks abimeheks ja ma olen ka oma õpilased suunanud seda siis kasutama. Et miks ta just mulle selliseks päästerõngaks on olnud, et sellest pärast poole. Aga ta on siis selline veebiprogramm, millel on olemas siis ka nutiseat mapid. Ja kuna ta on seotud ka Google Suite kontoga, siis saab ta kergesti paigaldada ka Drive'ist ligi pääsetavaks. Siin kõrval piltidel on nüüd näha ka seda, et milline näeb siis välja see töölaud. Et siin 1. pildil vasakpoolsel äärel on siis näha, et palju seda mahtu ajaliselt ja paitides siis on, mida ma seal toimetada saan. Siis ma saan seal luua erinevaid projekte, kõik meediafailid saan ma siia üles transportida, neid saan hiljem ka ära kustutada. Ja ma saan siis monteerida siin video, ma saan siin salvestada ekraani, oma heli, teha podcastingut ja siin on sellised valmis põhjad ka, mille peale ma siis saan oma video üles ehitada. Et miks ma ise seda just kasutama hakkasin, oligi see, et muidu ma olen teinud ekraanisalvestust oma arvutis olema programmiga, aga siin oli võimalus seda teha otse. Ma saan seda ekraanisalvestust kohe lõigata, saan häält seal timmida ja saan kõiki muid meediaklippe sinna hästi kähku juurde panna. Et võiks ja siis on see hariduslik platform, mida ma kasutan, et teisi ma proovinud ei ole. Nii, ma enne mainisin ka, et miks ma seda just praegu kasutan ja kõik oma viimased ka õppematerjalid, mis ma distantsõppe jooksul olen teinud, olen monteerinud veevideos.
et ekraani videot saan teha, heli saan salvestada otse selles keskkonnas, ma ei pea seda kuskil eraldi tegema. Ja green screen video võimalus on ka olemas. Ja miks ta õpilastele meeldis, et ma olen kasutanud sellist meetodit, kus õpilased siis sellise klassikalise kontrolltöö asemel teevad sellise suurema loomingulise töö. Ja kuna nad varem said näiteks oma esitlusi asju esitada klassi ees, siis praegu see võimalus neil puudus ja võt V-video oli nüüd see programm, mis aitas neil siis oma ettekandeid teha. Et tänu sellele Google Suite'ile nad pääsesid sellele ligi ja mis on võibolla kõige suurem plus ja selline präänik, mis on nagu väga meeldiv, on see, et õpetajan on võimalus mul V-videos hallata oma klassi. Et ma saan seal luua erinevaid gruppe, ma saan õpilasi kutsuda sinna kas koodiga või nad logivad sinna ise sisse. Ja kui nad nüüd on minu klassiga seal V-videos ühinenud, siis ka nende tööd, mida nad siis selle alt teevad, on mulle õpetajale kõigile nähtavad. Ehk see päästab neid siis ka nendest alla ja üles laadimistest. Et see oli võt see asi, mis õpilaste tagasidest mulle tuli, et see oli nagu väga, väga hea asi. Ja mida ma nüüd ise proovinud küll ei ole, aga seal on ka selline koostöö võimalus, et mitu õpilast saavad ühte videot toimeta. Et selline tore asi. Mis veel mulle väga meeldib on see, et seal on võimalik videot alla laadida. Sellel praegusele lõpetaversioonil ei tule ühtegi vesimärki ega logo kuskile juurde. Ma saan seda jagada linkiga, saan vistutamiskoodiga jagada. Siis kui nüüd see video on seal valmis renderdatud, siis näiteks õpilased saavad selle otse sealt Classroomi lisada või siis mina saan näiteks õppematerjalin otse sinna panna. Saan YouTube'i kohe üles lasta või siis Dropboxi ka, mida ma päris palju kasutan. Et selles mõttes seal salvestamiseks on nüüd mitmeid erinevaid võimalusi, et on selline tavaline SD kvaliteet, aga on ka siis HD kvaliteet. Ja Drive'is, kui ma nüüd näiteks ühildan selle V-video Drive'iga, siis Drive'i tekib ka selline V-video nimeline kaust ja need videod on ka siis kõik enasti sinna üles pandud, et tegelikult kui siin programmis on see maht, et kui palju ma saan sinna meediafaile üles laadida või projekte teha, siis ma saan ka suht kähkunud sellest V-videost ära kustutada, et minu isiklikus Drive'is on nad siis kõik enasti olemas. Ja siin allpool on näha siis pildil ka see klass, kes mul seal sees on, et kuidas siis see õpetaja admini pool seal arvutis välja näeb. Siin on siis mul tehtud üks näide, et me tegime siin distantskevadest kokkuvõtte. Siin on selliseid päris palju erinevaid näiteid õpilaste tööst. See on V-videoga siis loomulikult tehtud. Õppevideot ma tegin sellise üldise tutvustava õpilaste jaoks oma 6. klassi õpilastele. Et seda saab siit pärast jagada. Ja siin all on ka siis üks 6. klassi näidistöö, et mida nad siis informaatikas mulle tegid ja kuidas nad siis oma töid mulle esitlesid ja presenteerisid. Ja siin kõrval on ka siis õpetaja plaani võimaluste nimekiri, et see on tegelikult päris pikk. Et ma leian, et see hind on seal võibolla küll krõbedalisel natukule 200 euro, aga ma arvan, et see tasub ennast igal juhul ära, sest seda tõesti on hea vahend ja mulle väga meeldib. Väga hea ja siin ju just sellised nüüd nagu lisavõimalused, eks ole, et kui me sellest meediakirjaoskusest räägime, et mitte ainult õpetaja ei loo, vaid õpilased loovad ja kõik on turvaliselt, eks ole, ühes kohas, et muidu nii kui õpilastel lasta teha, siis ju ka esimese klassi õpiline paneb kohe endal YouTube'i. Ja just. Väga hea. Nii ja nüüd on siis jäänud veel, no võtta Anne, mis ta siis on? Bitte, able, bitable, nii kuidas sa seda hääldad? Mina hääldan Bitable, aga minu häälduse kohta ütleb minu poeg, et ma räägin nagu esperanto keeles. Aga no see selleks.
et nüüd siis tegelikult Bitable on täiesti teissugune võrreldes nende eelnimetatudega ja olgu siin juures öeldud, et isenesest kui päris videot vaja töödelda on, siis mina isiklikult kasutan ka DaVincit ja ma leidsingi ta pärast seda, kui ma vahetasin kodus arvutit ja mul oli ostetud küll Adobe sinna, aga noh, ümber tõsta ei saanud, tuli leida uus asendus ja ma võin öelda, et kui on vaja päris videot töödelda, et siis DaVinci on üle prahi. Aga nüüd, kui rääkida nüüd nendest, mis seal järgi jäi, siis ta on selles suhtes, et ega õppijad ei taha väga neid nägusid nagu nii näidata videodes. Ja siis ongi, et Bitable pakubki sellist võimalust, et tee ise video ja tema on alles meil päris latsekene, et alles heal juhul esimese klassi õpilase staatuses võiks öelda ja eks siin on ka olemas nõnda nimetud tasuta versioonid ja tasulised versioonid ja kui võrrelda seda, mis oli siis see, kui ma kuskil 3 aastat tagasi ise hakkasin teda kasutama, siis nüüd on ta natukene rohkem muutunud. Ja olgu siin juures öeldud, et teda võrreldakse siiski, et noh, ongi suhteliselt sarnaselt selle Powtooniga, kus saab ka neid animatsioone luua, animeeritud videot, siis tegelikult ka V-video on siia sisse toodud Magisto, Animoto ja nii edasi, aga põhimõtted, kuidas siis videot luua, et video loomiseks siis tuleb valida kõigepealt kas mingi põhi või alustada siis noh, ise päris nullist, aga mina tavaliselt soovitan, kui tahetakse sellist tutvustavat videot teha, et siis ikkagi võtta mingisugune põhi, et siis ei lähe nende ütleme kujundusega vastuollu, et muidu teine kord, kui seal scratchist ehk nullist ise teha, siis võib juhtuda see, et noh, ütleme, et kujunduslikult võivad apsud sisse tekkida. Nii, võtame järgmise slaidi. Ja nüüd ongi siis, et kõigepealt sisse logida saab nii Facebooki kui Google kontoga, aga loomulikult on võimalus ka, pidi, kas sul ühe on, ka siis oma Gmailiga või oma isikliku meiliga teha siis konto. Ja peale selle on siis olemas need erinevad plaanid, on olemas need tasuta ja siis siin on näha ka need põhilised erinevused, mis on siis tasulisel ja tasuta. Ja peale selle on olemas nõnda nimetud tasuta variantis Lite ja Pro versioonid, et need on ka siis, et jagamised on natukene erinevad. Aga jagamisel, nagu te näete, saab seda nii manustada kui ka linkiga jagada, mõlemad saab. Ja selles lihtsamas versioonis isegi on võimalik teda siis ikkagi Twitteris, Facebookis ja LinkedInis otse jagada ning loomulikult ka YouTube'i. Nii, võtame järgmise slaidi. Ja nüüd siis siin ongi näha lihtsalt see erinevus, et kuidas toimida, et ühel versioonil on siis lihtsalt alustadki, et lisa valid kõigepealt, missugust põhja tahad ja siis hakkad sinna lisama tekste, pilte, et väga lihtne on järjekorda muuta, mis seal tulevad sellel videol ja saate ka oma isiklike pilte lisada, kui tahate. Et tõsi, see slaidi pikkus on seal 2 varianti, kas siis see pisike või lühike või pikk variant, aga te ei saa sinna öelda, et võt see slaid peaks nüüd 6 sekundit olema, siis tuleb lihtsalt ühte slaidi panna 2 korda, siis saab seda aega muuta. Ja teine siis see Pro, nagu näha, see on juba natuke rohkemate võimalustega ja siin on võimalik valida ka siis neid ekraani suurusi, missuguseid te tahate ning juba siin on siis juba neid võimalusi rohkem, kuidas videot töödelda ja tegutseda. Nii, aga praegu siis siin on ka üks videojuhendikene, et Aimi on teinud ühe väga hea videojuhendi, et seda saab siis ka sealt vaadata ning
siin on hästi lihtsalt seletatud, kuidas mida teha saab, et tõsi, see on küll natukene vane. Ja üks pisikene video, kuidas seda siis luua, on ka seal see näide, et kui selle peal klikata, et siis ongi see, et hästi selliselt, noh, selline natukene lõbusam võiks öelda, et ise siis teate, mida te või kuidas te seda teete, et siin on jah, need igasugused animatsioonid juures kohe, et aga noh, seda saab kõike vaadata ja muidugi ikkagi on see, et tasuta versioonis taes tahtmata on see all nurgasse diagonaalis vesimärk, et sellest ei pääse. Nii, minu poolt praegu kõik. Väga hea. Ja tegelikult haridustehnoloogidel on ju olemas ka oma blogi, kus on siis terve hulk erinevaid juhendeid ja ma vaatsin, neid videojuhendeid on seal ka täitsa üksjagu olemas, aga võibolla leiate ka mõne teise toreda. Ja nüüd ikkagi, kuigi meil ei olnud võitlus, siis ikkagi meie tänased rüütlid ütlesid, no ikka võiks olla lõpus, et nad ütlevad, et millist programmi nad nüüd tahaksid lähemalt uurida. Nii et kui te nüüd täna meid kuulasite ja vaatasite, kas nüüd tekis mõne programmi puhul selline huvi, et ohoo, seda uuriks küll edasi, et see on midagi sellist, mida mul siis vaja läheb. Nii et pange siia siis WooGlappi viimasele küsimusele veel vastus. Ja vaatame, mis siis välja tuleb. Nii, no nii, Sille sai lõpuks kiisu kätte. Sille meelitas täna toidu ja kõigega, et tal virtuaalsetele kassidele lisaks ka päris kassid sinna tuleksid. Aga päris kassid arvast, et põnevam on vist ringi ratsutada ja mängida, eks ole. Nii, aga no näete, nimetatud nii nagu arvata võis, tegelikult nimetatud on siin väga erinevaid programme ja rakendusi ja tegelikult on, et me ju oleme haridustehnoloogidena tegelikult alati öelnud, et ei ole parimat programmi või halvimat programmi, et igal keskkonnal ja programmil on oma õige aeg ja koht. Ja ma loodan, et tänasel sellisel pehmel võitlusel või ülevaatel oli ka teil siis väikeseid selliseid, noh, ütleme tagamõtteid ka, miks te siia tulite, sest suvi on ju ees, vihmaseid päevi ka kindlasti ja ma arvan, et oleks suurepärane, kui te läheksite pärast siis sügisesele distantsõppele vastu siis juba oma mingisuguse lemmik videotöötlusprogrammiga, juhendid ja asjad on teile kõik on. Nii et suur tänu veebiseminaril osalemises, suur tänu meie rüütlitele, haridustehnoloogidele ja kõigile, kes meid kuulasid. Ja kohtume siis haridustehnoloogide veebiseminaridega juba sügisel, aga võt mis teemal, võt te võite nüüd chatti kirjutada, et mis meil siis veel rääkimata jäi, et sellel kevadel me rääkisime väga palju lugusid. Nii, aga ametliku osa lõpetame, nii et aitäh kõigile!